أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आम तौर पर शहीद का मतलब ये लिया जाता है कि जो खुदा ताला की राह में कुर्बान हो जाए. Genellikle şehidin anlamı Allah yolunda canını feda eden olarak beyan edilir. Şüphesiz böyle birisi canını Allah yolunda veren birisi şehit yerine geçer. Yüce Allah onun için cennetin kapılarını açar. Ancak şehidin anlamları konusunda çok genişlik vardır. Çok geniş anlamları kapsamaktadır bu kelime. Bunun başka anlamları dahi vardır. Onun için ben bugün vaat edilen Mesih'in referanslarını okuyarak ve bazı hadisleri okuyarak bu konuda bir şeyler söyleyeceğim. Burada yetişen ve burada büyüyen çocuklar, batıdaki çocuklar soru sorarlar. Daima bana soru soruyorlar. Geçenlerde Hamburg'ta vakfin ve vakfat-ı Nov klası dersi vardı. Orada zannederim bir kız soru sordu bana. Siz şehitlerin olaylarından bahsettiğiniz zaman onların çoğunda şu zikir oluyor. Onlar kendi akrabalarına diyorlar ki dua edin ben şehit olayım yahut şehit mertebesine ulaşayım yahut şehadet şanslı kimselerin eline geçer. Şehit olmak duası yerine soru şu olur. Bu insanlar düşmana zafer kazanacağını, düşman aleyhinde zafer kazanacağını niye dua etmiyorlar? Şüphesiz düşmana muzaffer çıkmak ilk duadır. Üstün çıkmak ve ilahi cemaatlerden Allah-u Teala cemaatlere söz vermiştir. Yüce Allah üstünlük yalnız onlarındır ve zaferler onların eline geçecektir ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi Allah-u Teala birkaç defa Yüce Allah başarılardan ve zaferlerden bahsetmiştir, haber vermiştir. Üstünlükten bahsetmiştir. Müjde vermiştir. Ve biz kesin inanıyoruz ki bunun açık alametlerini dahi Ahmediye cemaati görecektir.
Yüce Allah'ın lütfuyla bunun amarelerini dahi biz görüyoruz. Hatta her sene bütün muhalefete rağmen yüz binlerce insan biat ederek Cemaat Ahmediye'ye katılanlar ve öyle ülkelerde biat edilmektedir ki muhalefet dahi zor, şiddetlidir o ülkelerde. Bütün bunlar zaferdir ve ilerlemedir. Biz bunun manzaralarını görüyoruz, bu zaferlerin. Aynı şekilde cemaatin hazırladığı diğer programlar ve İslamiyet'in güzel şeklini göstererek gayri İslami dünyasının şüphelerini yok etmektedir. Bu başarılar bu dahi zaferlere attığımız adımdır. Ahmedi cemaati o zaferlere adım atmaktadır. Bu bir zaman gelince olağanüstü bir inkılap İnşallah Teala bunlar yaratacaklardır. Ve bunun için her Ahmedi çaba sarf etmeli ve dua etmeli. Kısacası büyük gayelere ulaşmak için, hedeflere ulaşmak için fedakarlıklarda bulunmak gerekir. Can dahi vermek gerekir ve Ahmediye cemaatinin üyeleri her nerede ihtiyaç duyulursa her çeşit fedakarlıklar yaparlar ve onun için daima hazır bulunurlar. Can fedakarlığı dahi bunun kapsamındadır. O özveri yapanların şehadet mertebesine verdirmektedir kendilerine. Ve Allah-u Teala'nın rızasının cennetlerine bunlar girmektedirler. Fakat söylediğim gibi şehadet yalnız bu kadar değildir. Şehidin anlamı yalnız bu kadar değildir. Bunun derinlemesini öğrenmek için soru soran gençlere ihtiyaç vardır. Onlar dahi buna muhtaçtırlar ve büyükler dahi buna muhtaçtırlar ki şehadetin mertebesini elde etmenin her birimiz çaba sarf edelim. Bu duanın ruhunu anlayalım. Her birimiz anlasın. Ve Yüce Allah-u Teala'nın rızasının cennetlerinin içine girsin her birimiz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerine dedi ki eğer yalnız Allah-u Teala'nın yolunda öldürülenler şehit olacaklarsa o zaman benim ümmetim arasında şehitler çok az olacaktır. Sahih Müslim'in bir hadisi vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim iyi niyetle şehadeti isterse Allah-u Teala ona şehitlerin zümresine alacak. İster onun ölümü yatak üzerinde dahi olsa. Bedir zamanında dahi biz görüyoruz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'a verdiği sözü hatırlatarak zafer istemişti. Müslümanların hayatını istemişti. Kendisiyle birlikte Bedir Savaşı'nda olan Müslümanların can feda ederek şehadete kavuşmalarını istememişti. Arz etmişti. Ya Rabbi eğer bu Müslümanlar helak olurlarsa o zaman senin ibadetini yapacak kimse kalmayacak. Yüce Allah dahi insanın yaratılış gayesi beyan etmiştir. Onu ibadet beyan etmiştir. Onun için gerçek bir müminin gayesi, yaratılış gayesi yalnız bir defaki hayatı feda etmek değildir. Aksine durmadan Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalışmaktır. Çaba sarf etmektir ve her fedakarlık için her zaman hazır bulunmaktır. Evet bu da vardır hadislerde. Bir mümin savaşı istemesin ancak
zorla birisi o sürüklenirse savaşa, dinle mukabil bir müminin canını alınmak istenirse o zaman korkarak geri çekilmesin. Aksine erkeklercesine canını vermek için versin ve hiç geri çekilmesin ondan. Savaşlar durumu varken düşmana karşı çıkarak ya can feda ederek bir mümin şehadetin mertebesine ulaşmaktaydı ve bunda asla bir korku söz konusu olmazdı. Bugünkü durumda savaş yoktur. Bizim düşmanlarımız, Ahmediye cemaatinin düşmanları dahi korkak düşmanlarımız gizlenerek saldırır. Ancak karşı çıkarak dahi saldırırsa o zaman dahi savaş yapmak emri verilmemiştir. Bazı Ahmedilere uyarı mektupları dahi gelir. Ya Ahmediye cemaatini bırak yahut da ölmek için hazır ol. O zaman bir müminin erkekliği budur. Ve Pakistan'ın Ahmediler bunu gösterirler. Ki can gitsin. Ancak din ve Allah-u Teala'nın rızası feda edilmesin. Bu müminin bir imtiyazıdır ki değişik durumlarda devam eder. Aynı şekilde. Ancak şehadetin genişliği ne kadardır söylediğim gibi ve Allah-u Teala peygamberlere, siddiklere, şehitlere ve salihlere katılacağımızı katılmak için bize dua öğretmiştir. Bunun anlamı nedir? Bunun felsefesi nedir? Bunun derinliği nedir? Bunu öğrenmek için Yüce Allah bize minnet ederek bize zamanın imamı Mesih-i Mevud ve Mehdi aleyhissalatü vesselam'ı kabul etmeyi nasip etmiştir. O bu konuda bize açık bir şekilde nasihat etmiştir. İzah etmiştir. Ve bu nedir? Onu bize anlatmıştır. Şu anda ben daha önce de beyan ettiğim gibi Nebi, Siddik, Şehit ve Salihlerden bahsettim. Onların hepsinin özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Söylediğim gibi şehit hakkında soru sorulur. Ve onu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsiri ve izahatı ışığı altında beyan edeceğim şimdi. Çünkü şehidin zikri devam etmektedir. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam birçok yerde şehidin mertebesi hakkında yazmıştır. Durumu hakkında. Ben bazı referansları okuyacağım. Onlardan anlaşılıyor ki şehit olmak için dua etmek neden gereklidir? Ve ne gibi şehit olmak için dua edilmeli? Ve niye gerçek bir mümin bunu arzu etmeli? Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki genel insanlar şehidin anlamını yalnız şöyle beyan ederler ki her kim savaşta öldürülürse yahut nehirde boğulursa yahut vebada ölürse ona şehit derler. Ancak ben derim ki buna iktifa etmek, bunu yeterli görmek ve bu kadar sınırlı tutmak bir müminin şanından uzaktır. Şehit aslında öyle birisidir ki Allah-u Teala'dan istikamet ve sekinet kuvveti alır. Ve hiçbir deprem ve olay kendisini değiştiremez. Musibetlere ve sıkıntılarda orada durur. Hatta canını verme gerekirse Allah yolunda fevkalade bir istiklal kendisine nasip olur. Ve bir eziyet duymadan, üzüntü duymadan başını koyar. Hiç üzüntü duymadan
hasret duymadan kendi başını feda olmak için başını ileri sürer ve ister ki sık sık bana hayat nasip olsun ve sık sık ben Allah yolunda onu vereyim, o hayatı. Öyle bir lezzet ve bir tatlılık olur ki her kılıç onların bedenine vurulan ve her darbe kendisilerini paramparça etmek için vurulan her darbe kendilerine yepyeni bir hayat ve bir meserret verir. Sonra bu şehit yani baldan çıkmıştır bu kelime. Sert ibadetler yerine getirenler, meşakkat duyanlar ve Allah yolunda her acıya göğüs gerenler ve kabul edenler ve kabul etmek için hazır olanlar şehit yani bal gibi bir halaveti bulurlar ve şehit yani bal nasıl fiye şifaul linnasa mistak ise bunlar dahi bir tiryak olurlar. Onlar sohbetinde olanlar birçok hastalıklardan necat bulurlar. Eğer ölmekle şehadet olursa o zaman sohbetten nasıl insan istifade edebilir? O gerçek hayırlar, Allah-u Teala'nın rızasına göre hareket etmek, Allah-u Teala'ya yaklaşmak, bu dahi bir şehidin bir mertebesidir. Ve onun sohbetinde bulunanlar birçok hastalıklardan necat bulurlar. Sonra der ki, sonra şehit öyle bir derecenin ismidir ki insan orada her işinde Allah-u Teala'yı görür yahut en az Allah-u Teala'yı görerek yakin bulur. Ona ihsan dahi derler. Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam bu dedi ki şehidin durumu budur ki her işinde yüce Allah'ı görür yahut Allah-u Teala'yı görür ve yakinen görür. Yani yaptığı işte kesin bilir ki Allah-u Teala benim bu işimi görmektedir. Ve bu durum böyle olunca o zaman teveccüh daima hayıra doğru çevrilir. İnsan kötü bir işi yapamaz o zaman. Allah-u Teala'nın zatı ile alakalı olarak ihsan nedir? Durum bu olunca ihsan olur. İhsan ne demektir? Onu izah ederek bir yerde der ki yüce Allah'ın size emri vardır. Siz ondan ve onun yaratılışına göre adaletli davranın. Yani Hakkullah ve hakkul ibadları yerine getirin. Allah ve kul hakkını. Eğer bundan daha fazla olabilirse o zaman adalet değil ihsan yapın. Yani farzlardan daha fazla ve öyle ihlas ile Allah-u Teala'nın ibadetini yapın ki sanki siz onu görüyorcasına. Farzlar beyan edilmiştir. İbadet yapılacak ancak ondan daha fazla nafileyi eda etmektir. Allah-u Teala'nın ibadetin hakkını vermektir. Allah-u Teala ile bir alaka kurmaktır. Bunu yaparsanız bu ibadettir, bu ihsandır. Sonra bu şehadetin mertebelerine insanı götürür. Ve dedi ki haklardan daha fazla insanlara kolaylık gösterin. Cömertlik gösterin. Onun en yüce mertebelerine ulaşmak için, o insanlara ulaşmak için, şehit mertebesine ulaşmış olan insanlara katılmak için, insanların hakkını vermekle birlikte daha fazla sevgi gösterin, kolaylık gösterin kendilerine. Muamele yapın. Sonra bu zikri yaparken adel ister ki Allah-u Teala ile öyle bir alaka kurun ki kesin bilesiniz ki onun dışında ibadet layık başka bir zat yoktur. Sevilmeye layık yoktur. Tevekkül etmeye başka layık birisi yoktur. Çünkü o yaratandır. Bu hayatı ve bunun nimetlerini koruyandır. Rab'dır o. O insanı yetiştirir ve kendi nimetlerini verir insana. Dedi ki bu bir mümin için bu yeterli değil ki bu bütün bunlara inansın. Yahut yalnız şunu düşünsün ki Allah
bütün kuvvetlere maliktir ve Rab'dır. Bu kadar değil, bundan daha fazla ileri adım atması gerekir. Ve o ileri adım atması şudur ki Allah-u Teala'nın yüceliklerine öyle inanın ki ve onun önünde kendi ibadetlerinizi öyle terbiyeli olun ki, öyle terbiyeli olun Allah-u Teala'nın önünde, öyle içtenlikle onun önünde eğilenlerden olun ki kalpten olur o. Durum böyle olmalı. Onun sevgisinde öyle kaybediniz kendinizi ki siz onun yüceliğini ve celalini ve güzelliği, ebedi güzelliğini görmüşsünüz. Bir insan yüce Allah-u Teala'nın sınırsız ve hiç bitmeyen güzelliğini görürse, onun sıfatlarına inanırsa, onun ibadetine doğru teveccüh ederse, o zaman ondan öyle bir hareket yapması mümkün olmaz ki Allah-u Teala'nın rızasına aykırı olsun. Ve durum bu olunca o zaman bu şehidin mertebesidir. Şehidin şöyle dahi tanımlamıştır. Bu alaka Allah-u Teala ile alaka kurulursa o zaman istikametin kuvveti doğar. O zaman insan Allah-u Teala'nın rızası uğruna her çeşit fedakarlık için hazır olur. Ve bütün bunlar bir mecburiyetten dolayı olmaz. Aksine o yolun zorluklarında insan bir teselli bulur, sekinet bulur. Her zorluk önünde insan göğsünü gererek durur. Hiçbir korku yahut bir üzüntü yahut bir hasret insanın kalbinde olmaz. Eğer ben bunu yapmamış olsaydım, eğer ben bunu filan muhalif, Ahmedi muhalifinin sözüne inanmış olsaydım, onun korkutmalarından dolayı ben Ahmediyeti bırakmış olsaydım, şu andaki çektiğim sıkıntılardan kurtulurdum. Bir mümin asla bunu düşünemez. Eğer gerçekten mümin ise bunları asla düşünemez dahi. Aksine imanın kuvveti, Allah-u Teala'nın zatına olan yekin bu sıkıntılarda dahi kendisine rahat ve surur verir, emniyet verir. Şehidin mertebesi budur. Sonra şunu da beyan etti. Şehidin mertebesi insana ancak sıkıntıya göğüs gererek Allah-u Teala'nın ibadetini yaptığımız zaman eline geçer. Her dünyalık rahatı için Allah-u Teala'nın rızası ve onun ibadeti üzerine feda etsin. Ve yalnız feda etmekle kalmayıp o öyle bir duruma geçsin ki Allah-u Teala tarafından öyle kendisine bir sekinet, bir huzur bu amel neticesinde nasip olsun. İbadete öyle bir lezzet duysun ki nasıl insan bir baldan lezzet alırsa aynı şekilde bir müminin namazı ve ibadetleri, namaza olan dikkati yahut ibadetlere dikkati bir mecburiyetten dolayı olmasın. Aksine Allah-u Teala'ya olan yakini kamilden olsun. Öyle o sebepten olsun ki Allah-u Teala beni görmektedir. Ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna yapılan her iş Allah-u Teala'nın rızasına sebep olur. Bu rıza şehadetin mertebesini verdirir insana. Aynı şekilde her kötülük insanın terk ettiği şu sebepten terk eder ki Allah-u Teala yasak etmiştir ve ben onun rızasını mutlaka elde etmeliyim. Allah ile kuvvetimi pekiştirmeliyim, kuvvetlendirmeliyim. Yüce Allah'a her insanın yaptığı her iyi ve kötü ameli görmekte olur. Bu benim kötü amellerim Allah-u Teala'nın öfkesini çekmesin benim üzerime. Eğer böyle düşünürse o zaman yalnız Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek isteyen bir insanı kötülüklerden alıkoymakla kalmayıp hayıra doğru dahi dikkatini çeker. Yüce Allah'a olan iman ve yakinde daha da kuvvet
söz konusu olur ve bir insanın hayatının gayesi de budur. Bir müminin hayatının gayesi de budur. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha fazla der ki genel insanlar şehit için yalnız şunu düşünürler. Şehit o olur ki tüfekle yahut kılıçla öldürülen yahut tesadüfen bir ölüm ile ölen ona şehit derler. Burada bir hadis dahi beyan edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. O dedi ki şehitlerin zümresine katılanlar 5'tir. Bir hadiste vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şehit 5 çeşittir. Vebada helak olan, karın hastalığından boğulan, bir binanın altında kalan ve Allah yolunda can veren, bütün bunlar şehittirler. Onu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam izah eder. Ancak Allah-u Teala'nın katında şehadetin yalnız mertebesi yalnız bu değil. Bu zahiri ölümden dolayı şehadettir. Ancak şehadetin diğer mertebeleri dahi vardır Allah-u Teala katında. O her müminin onları aramalı. Dedi ki bence şehidin gerçeği onun bedeni kesilsin başkadır. O bir durumdur ki onun kalb ile alakası vardır. Unutmayalım ki Sıddık peygamber ile bir alakası olur Sıddık'ın. Daha önce beyan ettiğim Allah-u Teala buyurmuştur ki dua edin. Amel edenler, Allah ve onun Resulüne itaat edenler, nebiler olurlar, sıddıklar olurlar, şehitler olurlar yahut salih olurlar. Unutmayalım ki Sıddık peygambere yakın olur ve ondan sonra ikinci derecede olur ve şehit Sıddık'e komşu olur. Nebi'de bütün kemalatlar olur. Sıddık, şehit ve salih bütün kemalatlar onda bulunur. Fakat Sıddık ve şehit ayrı ayrı durumlardır. Buna tartışmaya gerek yoktur ki Sıddık şehit olur mu olmaz mı? O kemal makamı ki her iş harikulade ve mucize kabul edilir. Orada her iki yer bakımından bunlar birbirinden ayrıdır. Onun için ona Allah-u Teala öyle kuvvet verir ki güzel ahlak, kamil olarak ahlak vasıfları kendisinde görülür. Kamil bir şekilde ve külfetsiz onları görmemek mümkün olur. Ondan çıkar. Hiçbir gösteriş o güzel amelleri yaptırmaz kendisine. Bir sebepten dolayı olmazlar onlar. Aksine onun fıtratı ve tabiatının bir cüz'u olur. Külfet olmaz onun tabiatında. Mesela bir sahil, bir dilenci bir insana gelirse, dünyadan bir örnek vermiştir. Bir dilenci gelirse, ister elinde bir şey olsun ister olmasın mutlaka vermesi lazım. Eğer insanın elinde olursa, eğer zehri olarak gösteriyorsa ben çok zenginim yahut insanlardan haya duyarak mutlaka bir şeyler vermesi lazım. Eğer Allah korkusuyla değil, insanlar bakımından. İnsanlar ne diyecekler? Dilenciye bir şey vermiyor. Zengindir ama yine vermez. Derler. Fakat şehitte böyle bir külfet olmaz. Şehitte asla bir külfet olmaz. Ve bunun bu kuvveti ve takatı çoğalır. Ve çoğaldıkça onun eziyeti de azalır. O yük duymaz. Allah-u Teala'nın rızası uğruna her sıkıntıya katlanmaya hazır olur ve külfetsiz hazır olur. Bir korku ve bir mükafatı elde etmek için değil. Mesela devenin başında bir karınca olursa deve onu hatta hissetmez. Mümin için sıkıntılarda aynı durumdadır. Şehadete kavuşmak isteyen. Burada daha fazla dedi ki asıl şehadet kalbinin durumunun ismidir. Ve kalbinin durumu Allah-u Teala'ya kamil olarak inanmak
ve inanmakla ortaya çıkar. Yani öyle bir yakin ki daha önce beyan edildiği gibi benim her işim üzerinde işimi Allah-u Teala görmektedir ve ben her işimi Allah-u Teala'nın rızası uğruna yapmalıyım. Güzel ahlak ve güzel ameller asıl bir şekilde, asıl renkte bir mümin bunları yapar. Yani bunları yapmak sebebi dünyaya gösteriş olmaz. Aksine Allah-u Teala'nın rızası olur. Ve bu Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek dahi yalnız çabayla olmaz. Gerçek bir müminin fıtratında ve tabiatının bir parçası halinde olur. O durmadan bunun için çaba sarf ettiği zaman, o zaman Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek dışında başka hiçbir şey aklına gelmez. Cemaatin hizmeti nasip oluyorsa kendisine ve güzel bir şekilde bir insan onu yapıyorsa, iş yapıyorsa, bunun için değil ki ben methedileyim. Aksine şunun için ki Allah-u Teala'nın rızasını elde edeyim. Şu sebepten dolayı ki bu hizmet öyle tabiatime girmiştir ki bu olmadan ben huzur bulamam. Bazı kimseler rahatsız olurlar hizmet alınmadığı zaman kendilerinden. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir örnek ileri sürmüştür. Mesela bir dilenci birisinin yanına giderse genellikle bir dilenci bir maddiyatçı bir insana gittiği zaman o maddiyatı insan bu dilenciye bir şeyler verir fakat genellikle onda bir gösteriş bulunur. Fakat şehidin durumu bu değil. Şehit bu hayırı şunun için yapmakta olur ki onun hayırlı fıtratı onun hayır yapmasını mecbur eder. Ve fıtratı hayırın bu kuvveti zaman ile daha da çoğalır. Hiç bir hayırı yapmak için, bir hizmeti ileri sürmek için hissetmez ki ben büyük bir iş yaptım. Mutlaka bir mükafat ya Allah'ın rızası dünyadan benden razı olacaklar. Cemaate hizmet ettin, mutlaka bana yöneticiler karşılık versinler. Hayır, bu değil. Yalnız ve yalnız Allah-u Teala'nın rızası için o iş olmalı. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Tiryakul Kulub adlı eserinde der ki şehadet mertebesinden öyle bir mertebe murattır ki insan kendi iman kuvvetiyle öyle o derece kendi Allah'a ve kıyamet gününe inanır sanki Allah-u Teala'yı kendi gözleriyle görmüş olur. O zaman o yakinin bereketiyle ameli salihin acılığı yok olur. Allah-u Teala'nın her kazası ve kaderi muvaffakat gibi, uyum gibi, bir bal gibi olur ve bütün onun kalbini halavet ile doldurur ve her güzel şey görür. Şehit öyle der ki iman kuvvetiyle Allah-u Teala'yı müşahede eder ve onun acı kaza ve kaderinden lezzet bulur bal gibi ve bu mana bakımından şehit olarak isimlendirilir ve bu mertebe kamil mümin için bir alamet içindir, ayırt edici alamet için. Kıyamet gününe olan iman her mümin inanır ona, ancak ona yakin nedir? Ona olan yakin Yüce Allah'tan ile bu dünyada alaka kurmak vasıtasıyla olur. Maddiyatçı bir insan dahi kendi sevgilisi için birçok sıkıntılara girerler. Allah-u Teala bütün sevgililerden daha fazla sevgili olmalı. Onun için ne kadar acılara katlanmamız gerekir. Dünyanın sevgileri zaman ile ya azalır yahut bu dünyada kaybolur, biter. Ancak Allah-u Teala'nın sevgisinin meyveleri bu dünyadan geçtikten sonra gelecek hayatta dahi daha da kuvvetli bir şekilde insana nasip olur. Hayırlı amellerin cezası Allah-u Teala'nın cennetine götürür insanı. Bazı ameller
Bu dünyada bir insanın yaptığı ameller şüphesiz bazen acı olurlar. Mesela bir maddiyatçı bir insan yalan söyleyerek kendi maddiyatın hayırını hazırlar. Ancak gerçek mümin yalanı bir şirk sayarak hiçbir zaman yalan söyleyerek istifade etmeye çalışmaz. Aksine doğruluk bazen bu dünyada kendisine zarar verdirir. Mesela Ahmediyet bir doğruluktur. Allah-u Teala'nın sözlerine göre gelecek olan Mesih Mevud ve Mehdi Mevud Aleyhisselatü Vesselam'a biz inandık. Ancak bu doğruluk Ahmedileri birçok ülkede zorluklara katmalarına sebep olmuştur. En fazla Pakistan'da. Bunu göstermek neticesinde Ahmediler cezaya çarptırılırlar. Fakat yine de imandan yanadır onlar. Şunu da söyleyeyim ki Ahmediler durumdan dolayı Pakistan'dan hicret ederek buraya azul için, asylum için, iltica için buraya gelirler. Ve doğruluğu neticesinde ülkelerinden hicret etmeye mecbur olurlar. Ama eğer buraya gelerek dahi yalanı siyasi ilticanın bir temel haline getirilirse zarara girerler. Bu ülkelerde doğruluğa değer verilir hala. Eğer doğru söyleyerek yanlışını söyleyin. Bazı kimselerin durumları çok açık olur. Bazıların darp yemişlerdir, düşmanlıklar vardır. Fakat diğer insanların öyle bir durumları yoktur. Fakat yalnız doğru söyleyerek desinler ki orada yasa yoktur. Ahmediler aleyhinde yasa bizim hayatımızı bir zindan haline koymuştur bizi ve bu durumda biz buna tahammül edemeyiz. Bir şiddet uygulanmaktadır bizim aleyhimizde. Onun için biz hicret ettik. Şüphesiz Pakistan'da hala yüz binlerce Ahmediler vardır ve inşallah Teala kalacaklar orada. Ancak her birinin dayanma gücü başka olur. Bizde bir dayanma gücü kalmadı. Onun için biz buraya geldik. Bunun insanlar anlarlar ve sempati duygusuyla siyasi ilticayı kabul ederler yahut vize verirler, uzun vize. Ama eğer yalan söylerseniz bir yalan neticesinde birçok yalan söylemeniz gerekecek. Böylece kendi iltica talebinizin durumunu kötüye düşürürsünüz. Fakat eğer buna kabul edilirse dahi bu şüphesizdir ki böyle birisi Allah-u Teala Rabbini gücendirmiş olur. Onun için kendi rızasının, Allah-u Teala'nın rızasını daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Ben her kime doğrudan yana kalmalarını ve doğru söylemelerini söylediysem ve böyle duruşmaya gireceklerini söylediysem ve onlar da doğru söyledilerse ve aynı yerde Allah-u Teala'ya dua ettilerse onların duruşmaları birkaç gün içinde kabul edilmiştir. Ben gördüm onu. Bir hadise göre doğruluktan yana kalarak dünya için hicret edenler dahi şehit ve sıddıkdırlar. Ebu Davud'ten rivayet vardır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim kendi dininde fitne korkusuyla sından dolayı bir yerden başka bir yere girerse Allah-u Teala'nın gözünde o siddiktır. Eğer o durumda ölürse şehittir. Bu ayeti kerime okudu. Allazine amanu Allah katında şehit ve siddiktirler. Sonra kendi dinlerini korumak için bir ülkeden başka ülkeye gidenler kıyamet günü Meryem'in oğlu İsa ile birlikte aynı cennete olacaklardır. Onun için siz buraya geldiniz. Din uğruna hicret ettiyseniz o zaman doğruluktan yana olun ve imanınızı kuvvetlendirin ve kıyamet gününe kesin inanın. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam
bir yerde buyurdu ki ceza ve mükafat kesindir. Allah-u Teala'nın emridir. Allah-u Teala beyan etmiştir. Onun için kesin olan ise o zaman Allah-u Teala'nın emrine göre hayat geçirerek niye daha iyi mükafat elde edilsin? Neden dünyanın rızaları için Allah-u Teala'nın cezasına biz cezasını çekelim? Bu başka bir konudur. Fakat özeti şudur ki ceza gününü göz önünde bulunduran Allah-u Teala'ya kamil bir şekilde inanır ve ona iman eder ve şehittir o. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam daha fazla der ki şehidin kemalatı budur ki sıkıntılar ve belalar anında öyle iman kuvvetini gösterir ve ahlak kuvvetini gösterir ve sabit durur ki harik adet oluşundan dolayı bir mucize halinde olur. Sonra der ki imanı kuvvetli kaldıkça iman da aynı şekilde kuvvetli olur. Öyle ki eğer bu iman kuvveti tam olarak eğer gelişirse o zaman öyle bir mümin şehit makamında olur. Eğer bu iman kuvveti tam olarak kuvvet kazanırsa böyle bir mümin şehit durumunda olur. Çünkü onun hiçbir ameli kendisine mani olamaz. Kendi aziz, sevgili canını dahi vermek için asla geri çekilmez, geri durmaz. Onun için şehidin mertebesine ulaşmak yalnız can vermek değildir. Aksine imanın yüce mertebelerini elde etmek ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmektir. Her amel ile ve fiil ile yaparken şuna inanmaktır ki Allah-u Teala kendisini görmektedir. Özet olarak şunu da söyleyeyim ki Allah-u Teala bir mümin için imanın ölçüsünü ne beyan etmiştir? Allah-u Teala der ki yu'minuna bil gayb, gayba inanın, namazları ikame edin, Allah yolunda mal harcayın. Bütün geçmiş peygamberler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak inanın. Bu zamanın imamı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi inanın. Allah-u Teala der ki ve bil ahiretehum yuqinun, ahirete inanırlar müminler. Yani sonradan gelen vaat edilen sözlere dahi inanırlar. Ve ahir zamanın en büyük vaat edilen söz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesidir. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki bu ayetin bu kısmında ve bil ahirete hum yuqinun kısmında bana inanmayı Allah-u Teala lazım kılmıştır. Sonra imanın kuvvetlenmesi için Allah-u Teala der ki onu kuvvetlendirin. Gerçek bir müminin alametidir ki Allah-u Teala ile en fazla sever yüce Allah'ı. Bu da her insan bunu gözlerinin önünde bulundurmalı. Her sevgiden daha fazla Allah sevgisi olsun. Eğer bu sevgi olmazsa o zaman iman zayıflaşır. Sonra Allah-u Teala'ya olan iman, meleklere iman, kitaplarına iman, onun Resullerine iman daha önce de geçmiştir. Bütün bunlar iman için gereklidir. Ve sonra bunların mertebeleri dahi, ölçüleri dahi çoğalmalı. Sonra Allah-u Teala dedi ki iman edenlerin önünde Allah-u Teala'nın ismi anıldığı zaman onların kalpleri korkmaya başlar. Allah-u Teala'nın korkusundan dolayı. Sonra dedi ki mümin öyle insanlardır ki Allah-u Teala'nın yolunda cihad edenler mümindirler. Ve cihad birçok çeşittir. Birisi kılıçla yapılan, silahla yapılan cihattır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesiyle artık o sona ermiştir. Şimdi dini savaşlar yoktur ve öyle bir cihad yoktur. Burada bu cihad bir Ahmedi'nin farzıdır. Her ülkede onu yapması lazım. İmanın kuvvetli için ve şehadet mertebesine ulaşmak için öyle bir cihattır. Ona da tebliğ cihadı derler. Bu vardır. Onun için nefslerinizin ıslahını yapmak için
yapıyorsanız o da gereklidir. Fakat tebliğ dahi gereklidir. Tebliğ cihadı. Bu her ülkede yapılabilir ve buraya gelenler her Ahmedi'nin görevidir ki bu cihada dahi katılsın. En fazla elinden geldiğince. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna hicret etmek bu dahi imanın bir parçasıdır. Sonra imanın alameti şudur ki iman edenler Allah-u Teala'nın buyruklarına çağrıldıkları zaman semena ve atana derler. Biz duyduk, bir kulaktan duyduk ve ötekinden çıkardık değil. Hayır. Duyduk ve itaat ettik derler. Ve gerçek müminin özelliği de bu olmalı. Birçok söz, nasihatler edilir, hutbeleri dinlersiniz. Yalnız şunun için olmaz ki bir taraftan duydunuz ve tamam yeter. Hayır, ona amel etmek. Duydunuz ve itaat ettiniz. İtaat örneğini gösteren amel gereklidir. Kısacası bu çaba olursa o zaman gerçek mümin olacağız. Ve öyle mertebelere ulaşacağız ki şehadet mertebesini verdirir insana. Öyle menzillere ulaşacak ki şehadet mertebesini verdirir. Müminin görevi değildir ki tartışsın. Bunda bu emir böyledir ve bunun izahatı budur. Yorumu böyledir. Yahut hüccet ileri sürmeye devam etsin, bu müminin işi değil. Sonra Allah-u Teala'nın buyruklarını duyarlar. Dedi ki kalpleri sarsılır. Gerçek müminin alameti budur. Sonra Allah-u Teala'nın önünde bütün bu buyruklara amel etmek için Allah'tan kuvvet bularak onun önünde secde ederler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinde daha da ileri adım atarlar ve gerçek mümin o olur. Kısacası bu özelliklerdir. Bu zamanda bir müminin olmalı. Hatta bu zamanda biat şartında da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam beyan etmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olarak kendi işini devam ettirmek için kendi gerçek aşığı bu zamanda gönderdiği Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ile dahi alaka bütün diğer dünya alakalarında daha kuvvetli olmalı. Kısacası özellikler bunlardır. Bu müminin özellikleri olmalı. Ve bu özellikler olursa ister tabi bir ölüm ile ölsün, şehadet mertebesine ulaşacak. Onun için çaba sarf etmemiz lazım. Bu mertebeye ulaşmak için Allah-u Teala'nın zatına kamil olarak inanalım. Kıyamet gününe tam olarak inanalım. Her amelimizde şuna inanalım ki Yüce Allah beni görmektedir. Yüce Allah-u Teala'nın rızası uğruna her sıkıntıya katlanmak için ondan yardım dileyelim. Öyle kuvvet, iman kuvveti Allah'tan dileyelim ki o bir mucize gibi olsun. İmanı o kadar kuvvetlendirelim ki hiçbir dünyanın hırsı, hiçbir istek bizim imanımızı sarsmasın. Hayırlı amelleri yapmak için her çeşit korkudan kalbimizi temiz tutalım. Külfetsiz olarak her hayırı yapan olalım. Her hayır bizim fıtratımızın parçası halinde olsun. İstikamet ve sekinet kuvvetini elde etmek için Yüce Allah-u Teala'nın önünde eğilenler olalım. İbadetin öyle yüce ölçülerini elde etmeye çalışalım ki Allah-u Teala'ya yaklaştırsın bizi. İşte bu ölçülerdir. Bunları elde etmek için bir mümin çaba sarf etmeli ve onun için dua etmelidir. Gerçek bir mümin var mı ki bundan sonra soru sorsun ki biz şehadet duasını niye yapalım? Bu gerçek şehadettir ki bunun için bir müminin dua etmesi lazım bunun için ki gerçek mümin olabilsin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ile alakalı olarak
Ben özet olarak bazı beyanlarda bulundum. Bunlar öyledir ki şüphesiz aramızdan her birimiz bunu elde etmeye, benimsemeye ve hayatımızı bunu uygulamaya arzu etmeliyiz. Her birimiz etmeli. Mutlaka bunu yapmalıyız. Ve bu ölçüyü elde edeceğimiz zaman düşmanın saldırı neticesinde mi can veriyoruz? Dünyanın huzurlu bir ülkesinde dahi biz şehadet mertebesine ulaşabiliriz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Geçen Cuma günü Hamburg'da ben beyan ettiydim. Bir şehadetten bana haber verdiler. O zaman detaylar yoktu. Onun için cenaze namazını kıldırmadım. Bugün Cuma'dan sonra bu şehidin cenazesini kıldıracağım. Adı Maksud Ahmet Nevabhan'ın oğludur. 7 Eylül 2012 günü Kuveyt'ta şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendi ailesinde Ahmedi, kendi babası Nevabhan'ın ninesi Bhagbari, Muhterma Bhago olarak tanınan bir vasıtasıyla oldu. Nangal'den idi bu köyden. Kadiyana yakın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a eli üzerinde biat ettiydi. Pakistan kurulduktan sonra bunlar hicret ederek Sahival'a geçtiler. 1965 senesinde Kuveyt'e geçtiler. Maksud Bey Kuveyt'da doğdu. Bunun yaşı 31 idi. Ortaokul mezunuydu. Babasıyla birlikte bir iş yapardı. Ve Kasım ayında bu sene Manzur Ahmet dahi şehit edilmişti. Onun şehadetinden önce Maksud Bey bir binada iş yapardı. Bina işini ve kardeşiyle birlikte bir dükkanda da zamanını geçirirdi. Abisinin şehadetinden sonra dükkan işini yapmaya başladı. Tam olarak şehadet olayı böyle oldu ki 7 Eylül sabahleyin saat 9'da kendi hizmetçisiyle birlikte dükkanına gidiyordu Satellite Town ve hizmetçi orada görevlendirerek kendi 2 tane oğlunu Satellite Town'daki 2 tane oğlunu oraya okula bırakmak için gitti ve tam o çocuklarını bıraktı ve dışarı çıktığı zaman 2 kişi geldi motosikletli ve ateş ettiler. 5 tane kurşun isabet etti. 5 tane başa ve 1 tane de omuza. Hemen hastaneye götürüldü. Fakat yaralı iken orada yolda şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Söylediğim gibi geçen ay bunların abisi şehit edilmişti. 2009 senesinde bunlar kaçırılmıştı ve 12 gün sonra çok büyük para karşılık ederek bunu bırakmışlardı. Merhum halk hizmetini çok yapardı. Medical kamp, tıp kampı kurulduğu zaman kendi arabasını vermekle kalmayıp bizzat kendisi giderdi. Davet ilallah programlarına dahi arabasını verirdi. Birlikte giderdi. Kuveyt'e gelen murabbilere çok saygı gösterirdi. Onlara hizmet ederek memnun olurdu. Koruma görevini yapardı. Cuma günü özellikle görev yapardı. Sadr Bey Satellite Town anlattı. Şehit merhum çok misafirperver, az konuşan, güzel, halim, serin bir insandı. Hiçbir insana gücenmezdi. Hiçbir insanın gücenmesine izin vermezdi. Bazen muhalifler eğer şiddetli bir şekilde bir şey söylerlerse gülerek onu geçiştirirdi. Mahsut etmezdi değil, gelerek bazen ağlardı. Filan muhalif böyle demiştir bana. Şehadetten 3 gün önce Sadr Bey bana telefon açtı ve dedi ki benim çandamı niye almadınız? O gün çandayı verdi hemen. Tam olarak. Çocuklarını ve karısını çok severdi. Yüksek sesle hiç konuşmazdı onlarla. Anne babası dışında karısının anne babasını da çok severdi. Saygı gösterirdi.
Onun babası Nevab Han dışında karısı Saida Maksud bir oğul vardır. Masrur Ahmet 9 yaşında. Kızı Meryem Maksud 7 yaşında. 2 tane kız kardeşi vardır. Annesi vefat etmiştir. İkinci üvey annesi vardır. Babası ikinci karıyla evlendiydi. Muallim Satellite Town bunun hakkında yazar. Sade mizaca sahip, misafirperver bir insandı. Bunun evinin bu özelliğiydi. Muallimlere ve murabbilere değer verirdi. Saygı gösterirdi. Evinde bir namaz merkezi vardı. O daima onu faal tutardı. Ve onun evinde namazlar olurdu ve ondan sonra vakfe o çocuk dersleri dahi orada olurdu. Çocukların terbiyesini üstlenirdi. Özellikle. Düşünüyordu ki şimdi durum öyle olmuştur ki Kuveyt'ten artık hicret edelim. Muallim Bey ile istifşare ediyordu. Bana mektup yazacaktır. Fakat Allah-u Teala'nın kaderi böyleydi. Ondan önce Allah-u Teala kendisine şehadet mertebesini verdi. Bunun babasının 2 tane oğlu vardı. İkisi Allah yolunda feda oldular. Babası yalnız göğe bakarak yalnız dedi ki Ya Rabbi, her ikisini aldın. Şimdi bu zalimlerden öcünü de al. Yüce Allah merhumun derecelerini yüceltsin. Bu şehadet bunun kısmetindeydi. Allah-u Teala onun çocuklarını korusun ve kendi korumasının altına alsın. Annesine, babalarına, anne babalarına da himmet ve havsala ihsan etsin. Düşmanlara dahi şimdi ceza versin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر